lebih responsif ya. Apa karena mungkin partnya baru-baru semua, jadi lebih responsif. Domo transmisi di sini. Di sebelah saya ada Pak Solihin, owner dari mobil Avanza tahun 2015, guys. Ya, mobil ini kilometernya itu 300 ribuan. Nah, datang ke Domo Transmisi dengan ada kendala di bagian metiknya. Nah, kendalanya apa? Untuk lebih jelasnya, yuk kita tanya langsung ke beliau. Halo, Pak. Ya, Nah, dengan boleh cerita sedikit, Pak Solihin, mengenai masalah mobil metiknya, Pak? iya. Kendalanya ada bunyi sek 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 atau berisik gitu di transmisi gitu. Makanya coba-coba cek ke domo transmisi, ya sarannya harus di overhaul gitu kan. Boleh cerita dikit, Pak? Ini setelah di overhaul, gimana nih rasanya, Pak? Rasanya normal kembali, lebih lebih responsif ya. Apa karena mungkin partnya baru-baru semua, jadi lebih responsif. Nah, terakhir Pak, saya mau nanya, kenapa Bapak memilih Domo Transmisi untuk menyelesaikan masalah mobil Matic Om? Karena lihat-lihat di internet, lihat di YouTube, kayaknya bengkelnya rekomendasi gitu, makanya saya percaya ke sana gitu. Nah guys, mungkin itu aja untuk video kali ini. Nah, jadi untuk user Matic di luar sana, kalau teman-teman ada masalah mobil Matic, coba konsultasikan dulu masalahnya ke Domo Transmisi. Dan teman-teman gak usah takut untuk pengerjaan overhaul, kita garansi selama 6 bulan atau per 20.000 km. Domo Transmisi, running smooth.